Kali tahe. Bapak kerja akit ison. Bapak Siluli dohon ini ba Permedan. Dohon Bapak Citra. Bohang ki. Bapak sahak ma. Doang gini bau Bapak miliki manuk kata sakit teh. Bohang. Syarah ta maita. Gima pesakku. Syarah isok kami torok dohami akka hula-hula muna tulang muna molo pena horong torok di mereka muna nesos saluhuk nahami to ditawar si rongkoma sengkiak ma songon hatani na tua-tua na mandokon bintang na rumirisma o buna sumarok anak pedi hamuli rilis baru pitung torok 17 son kami tulang mak dia muna raja nami raja ni udah moloduk si puluh aman non mampai pulot selawi alai puluh budak raja nami berpuluh mulut madu aman no tu dekat asaroha waktu si kami dulu kita mau lihat mah bekau ang pandai kami
Pangurung dengan hadir kami berikan kami di son pasahato urusiat kami tulak di bereko Mula pesamoni pertordina kamang guru nang urusi mabaran nang urusi manang pertordion Dami raja nami. Adi song hidup ko nina jojo maka mang guru dalam naik song hidup ko nina jojo asa tititik na si Gopa bolak-bolak pakarang sumoni pe kami urus no pasatan itu hamuna las marohamu ni baramuna namat jalo boros mahal na pasahan Pada cuma di kamuna raja ni udah nami mandan sumoni nak sinaga. Raja nami raja bulun mandan kamu hata paswali. Tuere muna tuhami saluhuk na parkeleng muna. Siang game mamajak pun perdagi pun nami pecah pun nak parkeleng. Lau sumoni ma urus nagajang setelah praku nak pirasa ulat ulat parkeleng muna. Terlumo bina tuere muna. Ang giyak matugajang na umur na siya, tutorok na ang kapinopan. Raja namin, Raja Budo, ang kumahami ng marsopa. Kung wala jumpe, kemudian nagdalan na yung marsopa, tuwa muna. So, nino dua-dua, tak sudah sinagurong ng jaris ako, jadi badiya. Tak sudah diyokon nak pesimeron. Amat parusi kami. Samurat tayo manong paula-ula namin.
raja nami raja di ula-ula morotuk besongoni dalan nami lau manok pamu ula-ula nami asumat tubuhani debata marhidetan yang muna saya pikir terbaik yang kepasukan terlumui mani beremunau songon nadok dina dua-dua asa bagus dona marhanto niaga dunai dirobian Oras maham nama jauh, songon mahami nama satu. Sidok boti mahami raja nabi. Malah temang po. Sa ating jawang puro, puro manidok kami do. Na pinasa mo na tuhani. Oh, no kami. Tanda do, anak ni raja mo, anak ni Namora. Napoto sa anak doha mo, dyan si Boto Roha. Ang idok ko na dua-dua, kamang puro. Songon idok ko niya ka na dua-duay. Naksurok di Boto Hamok. Baru